Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 15 tlawngkai ni khat zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CB hmunram ah hrilawknak an tuah lo ding. CDF Mara pakhat thawn lawng kap aw kan si lo. CNA CC member zate thawn kap aw kan si. Nazi kai kem ihsin ralkap thar panga an tlan ih mipi lamah an let aw. Yinmabin peng ah ralhrang 29 an thi. Ralkap kawngsil in anmai lam bom an thlak ngah ih minung 20 lenglo an thi. Ralbawi pakhat telin ralhrang pasarih an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB hmunram ah hrilawknak an tuah lo ding. Chin ramkulh ih CB hmunram Paletwa, Matupi, Mindat le Kanpetlet peng ti pawl ah hrilawknak tuah an tum lo thu ralkap kawngsil hnuai ih Union Election Commission cun September ni 14 ah an than. Union Election Commission in September ni 14 ah hluttaw pathum sung ihsin hrilawknak hmun 121 ah hrilawknak tuah a si lo ding tiah a phuang. Chin ramkulh ih Paletwa, Matupi, Mindat le Kanpetlet peng pawl tla an tel. Union Election Commission cun hrilawknak hmun 11 ah hrilawknak tuah a si lo ding tiah a phuang. Chin ramkulh ih Pyithu hluttaw hrangah Matupi, Mindat, Kanpetlet peng le Paletwa khuapi pawl ih hrilawknak hmun li ah hrilawknak tuah a si lo ding. Amyotha hluttaw hrangah vote ngah tam bik in nehnak an co ding timi FPTP sung ihsin Matupi, Mindat le Paletwa peng pawl le Chin ramkulh hluttaw hrangah vote ngah tam bik in nehnak an co ding timi FPTP sung ihsin Matupi, Mindat, Kanpetlet peng le Paletwa peng pawl ihsin hmun li ah hrilawknak tuah a si lo ding. Union Election Commission in hrilawknak tuah lo dingmi pawl cu 2025 December ni 28 ih rampi hrilawknak ah an tel lo ding. Ziangahtile zalennak le dikzet ih hrilawknak tuah theinak dinhmun an nei lo ruangah a si. Union Election Commission cun hrilawknak cu Pyithu hluttaw hrangah hmun 56, Amyotha hluttaw FPTP hrangah hmun kua le ramṭhen asilole ramkulh hluttaw FPTP hrang hmun 56 pawl ah hrilawknak tuah a si lo ding. 2025 December ni 28 ih tuah an tummi party kim rampi hrilawknak ah Pyithu hluttaw hmun 274, Amyotha hluttaw FPTP hmun 75, PR system hmun 26, ramṭhen asilole ramkulh hluttaw FPTP hmun 266, ramṭhen asilole ramkulh hluttaw PR system hmun 42 le ramṭhen asilole ramkulh hluttaw ramhrin miphun hrang hmun 29 lawngah hrilawknak tuah a si ding tiin UEC cun an phuang. Chin ramkulh ih hrilawknak an tuah thei lomi Paletwa peng cu AA ukmi a si ih Kanpetlet, Mindat le Matupi peng pawl cu Chin unau za CB pawl ih ukmi an si. CDF Mara pakhat thawn lawng kap aw kan si lo. CNA CC member zate thawn kap aw kan si. Mara mipi telin Chin mipi in kan thei ding cu CDF Mara le MDF karlak ih buainak lawng si loin CDF Mara hmin hmangin CNA CC member zate thawn kap aw kan si, tiah MDF GS K Beirona cun a sim. Mara mipi le Chin mipi in kan thei dingah ka duhmi cu CDF Mara le MDF karlak lawng ih buainak men a si lo. Doawknak taktak ahcun CDF Mara hmin hmangin CNA CC member zate thawn kap aw kan si. CNA le CC member zate in CDF Mara hmin hmangin Mara ram pupa ro le mipi dinhmun siatsuah an duh ruangah CNA in tumhrimnak nei in an tuah hrimmi a si tiah ka ruat. Doawknak khalah kanmah lam in hmunram kan nor kel lo. Anmah in in kap hmaisa ih mah le mah kan si ruangah kilawknak men in kan rak kahmi sawn a si. Kanmah lam in tutiangah hmunram kan nor hrih lo. Tutiangah kanmah lam in kan neh sawn lai. A hmun ngaingai um ka si lo ruangah lenglam zoh in sim men ka si lo. CNA hin Chin ramkulh pumhuap uk thluh a tum tiah ka ruat. Hi thu ahcun anmah CNA lam in thudik an sim thei sawn ding tiah MDF GS cun a sim. Nazi kai kem ihsin ralkap thar panga an tlan ih mipi lamah an let aw. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nazi kai kem ihsin ralkap thar panga an tlan ih mipi lamah an let aw tiin Minbu pengkulh PDF Battalion 2 in thu an suah. September ni 9 zan nazi 10 le minit 30 hrawngah Ngaphe peng Nazi kai kem ihsin Kawl ralhrang in lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar panga cu meithal zun khat, cerek pawl le ralkap cilri pawl thawn an tlan ih mipi ralkap hnenah an kom. An zaten Khamaya 520 battalion ih um an si ih Shan ramkulh Maipan lam ihsin Makui ramṭhen Ngaphe peng ah an kuatmi pawl an si. Mipi ṭaang sung ih lut ralkap thar panga cu Ngian Min Miat, Awng Awng, Awng Khai, Phiu Kuku le Zaw Ṭhui pawl an si. An zaten Maipan hrambun Khamaya 520 battalion ih um an si ih a ṭum kuanak, a ṭum 11nak le a ṭum 13nak training ṭheh an si. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nayikan kem ih Masakha 905 Pukpi battalion ah an hun kuat. Cuih kem an thlen lai ah AA pawl thawn nasa ten an kap aw. Cuih do awknak pawl ah ralkap kawngsil lam an tuar na tuk ih an sun tuk ruangah Linkhi hrambun battalion ihsin Lieutenant Colonel pakhat, Captain pakhat le ralkap nauta 50 lenglo an tlan. Cumi ruangah Nayikan kem ih um ralbawi pawl le ralkap nauta pawl khal an zaten tlan thluh an tum, tiah ralkap thar panga cun an sim. Shan ramkulh ihsin Nayikan kem ah in kuat. Masakha 905 ih kan um lai ah Linkhi hrambun battalion hotu le captain pakhat telin minung 50 lenglo an tlan. Cumi ruangah kan phone pawl tiang in long thluh. Kannih khal training kan kai lai ihsin tlansuah kan tum rero zo nain kan tlansuak thei lo. Tuih Nayikan kem kan thlen hnu lawngah kan tlansuak ngah thei, tiah ralkap thar Ngian Min Miat cun a sim. Makui ramṭhen Ngaphe peng Nayikan kem ih Kawl ralhrang pawl hi Ngaphe peng hrambun CDF Ashu le ACDF ṭangrual pawl in an kah ringring vekin Rakhai ralkap AA pawl khal in nasa tukin an kap. Ralkap thar pawl hin thlahlawh kimin an don lo ih tlunah phuahlam a phunphun hmangin an hlawh pawl an katsak bet. Ralram khalah hmaisa bik ah an ret ih thihcilh dingin raldo an fial, tiah mipi ṭaang sung ih lut ralkap mithar pawl in an sim. Yinmapin peng ah ralhrang 29 an thi. Sakai ramṭhen Yinmapin peng Mungyua, Yaci, Kaliwa lamzin ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu ṭum hnih bom an rak puah ih minung 29 lenglo an thi, tiah Black Wolf Fighter, Local PDF le Memong PDF ṭuanvo neitu pawl in an sim. September ni 10 zinglam nazi 11 le minit 35 hrawngah Yinmapin peng Banbui Biusawṭhi khua ihsin Mungyua, Yaci, Kaliwa lamzin tluan ih hmunram nortu Kawl ralhrang mipum 200 rual hrawng cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak domi a si. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pakua an thi ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in September ni 14 khalah Tayocin khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl in Mungyua, Yaci lamzin ah hmunram an rak nor sal ih tualsung hriamkai pawl in parita bompi cang 20 in an rak puah. Cuihsin minit 45 hrawng do awknak a suak. Hi ṭum khalah Kawl ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thi ih Kawl ralhrang pawl cu Tayocin khua ah dung an sip thluh. Ralkap mithi ruak le hriamhma ngah pawl cu Mungyua hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi ah an phur thluh. Do awknak ah Kawl ralhrang lam khal in ralthuampi nasa tein an hmang nain mipi ralkap pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Black Wolf Fighter, Local PDF, Memong PDF, Winkaba Guerrilla Force le Amita Guerrilla Force pawl in ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih an meithal zun khat a siat, tiah ṭuanvo neitu cun sim. Ralkap kawngsil in anmai lam bom an thlak ngai ih minung 20 lenglo an thi. Shan ramkulh Kyaukme peng Nawngping khua kiang ih phungki tlawng sungah ṭanhmun khuar ih um Kawl ralhrang pawl cu ralkap kawngsil in Waiṭhual vanzam in bom an thlak sual ngah ih minung 20 lenglo an thi, tiah PDF palai le hmunram um pawl in an sim. September ni 14 sun nazi 1 hrawngah Kyaukme peng Nawngping khua heilan phungki tlawng ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl cu ralkap kawngsil in Waiṭhual vanzam in bom an thlak sual ngahmi a si. Bom puak ah ralhrang 20 lenglo an thi ih 13 lenglo in hriamhma an tuar bet. Kyaukme peng ahcun Nawngping khua ah do awknak a um ringring. Ralkap kawngsil khal in nitin bom an thlak. Mani ahcun anmai lam an thlak ngah ih minung 20 lenglo an thi. Hriamhma ngah khal an tam. Ralkap kawngsil hin raltlan pawl umnak phungki tlawng, tlawng inn le sizung sikhan pawl bat in bom an thlak ringring. Curuangah anmai lam khal theithiam loin bom an thlak ci, tiah PDF palai cun a sim. Kyaukme khuapi ah TNLA thawn ṭangtlang in ralkap kawngsil do rerotu PDF palai khal in thudik a si, anmah le mah bom an thlak kongah Dawnfawh hnen ihsin bom an thlak sual ngah ruang ih mithi ruak zuk pawl khal kan dong. Tutiang khalah ralhrang pawl hi phungki tlawng ah an um ringring lai, tiah media a sim thei. Kyaukme peng sungah ralkap kawngsil le TNLA pawl nitin an kap aw ringring ih ralkap kawngsil khal in September ni 11 le ni 12 pawl ah Kyaukme peng ih khuate tampi ah vanzam le drone hmangin bom an thlak ciamco, tiah hmunram um pawl in an sim. Ralbawi pakhat telin ralhrang pasarih an thi. Makui ramṭhen Salin khuapi le Sinphiu Cun khuapi pawl ah thlakhat sung mino 200 zikte kaitu Kawl ralhrang pawl an do ih minung pathum an thi, tiah Salin peng Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a sim. September ni 7 zinglam nazi 10 hrawngah Salin peng le Sinphiu Cun khuapi karlak ah bulpak mawtaw pathum thawn mino pawl kai rerotu Kawl ralhrang pawl cu Salin peng Minṭin veng le Salin bazar kiangah tualsung hriamkai pawl in ralthuampi thawn an rak kap. Hi do awknak ahcun Kawl ralhrang lam ihsin mithi umzat an fiah thei lo ih do awknak an ṭheh in Kawl ralhrang pawl cu Salin khuapi palik kem ah dong an si thluh. Cuvek thotho in zanlam nazi 3 hrawng khalah Salin Sinphiu Cun lamzin ih minung 20 hrawng thawn Salin khuapi suahnak saklam kau ah zarh thum sung umhmun khuar in mino pawl kai rerotu ralhrang check gate khal tualsung hriamkai pawl in an va kap. Hi ṭum ahcun Kawl ralhrang le Biusawṭhi cawrawi minung pathum an kap ngai ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sik thei thluh sal. Kawl ralhrang pawl in do an tuar hnu ihsin Salin Sinphiu Cun lamzin ah hmunram an nor rero ih hmunram thianfainak an tuah rero ruangah mino pawl fimkhur tein veivak uh, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Paku ramṭhen Ṭawngu peng le Tanṭawngci pehtlaih awknak Ṭawngu Liktu lamzin ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu ṭum hnih an rak do ih ralbawi pakhat telin minung pali an thi, tiah KNLA Brigade 2 Battalion 5 ṭuanvo neitu in a sim. September ni 11 ah khan Ṭawngu khuapi ihsin Kawl ralhrang mipum 200 rual lai in Kyaukme peng Nawngping khua ah hmunram an rak nor ih Usitping khuakiang an thlen zawngah tualsung hriamkai pawl in an rak kap. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung pahnih an thi ih tampi hliam an tuar. Cuvek thotho in September ni 14 zinglam nazi 2 le minit 30 khalah Tanṭawngci peng Muk U khuakiang ih thleng Kawl ralhrang pawl cu lamzin ah an kap sal ih ralkap pahnih a hmun rori ah an thi. Ralhrang pali in hriamhma an tuar. Hi raldonak cu KNLA Brigade 2 Battalion 5 Kamni Cia hmunram mipi ralkap pawl in an rak do khawmmi a si ih tuah Ṭawngu Liktu lamzin ah Kawl ralhrang tampi in hmunram an nor rero ruangah fimkhur tein veivak uh, tiah mipi an theihter. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi.